Bale ba tla go bogana rena go makolo ba ba kgona go bina ba be ne le setšhaba sa mo se kgone go tsofala a ka botse makolo re kgone go bina ka botse Papa tsela
ga re llele nama re llela moya re llela moya o bo Sello o bo William o bo Gilbert re llela moya o bo Thakgatso le bo Thakgalo le bo Ese naga ya gabo rena e aparetše ke diswiswi sa go kweša bohloko ke gore godimo ga thaba mo re swanetše go kry-a mere ya go phološa batho ba bošego ba bapalela gona ge ba fetša go bapalela gona ba boa ba roma tše ba di beago godimo ga thaba ba di roma metseng ke a tla di a bua di a bolaya bana ba gabo rena re na le bothata ba tšhwene re na le bothata ba noga re na le bothata ba tonki ya go fetola mebala re na le bothata bo bogolo ka gore ba nyaka go bona go fela bana ba bannyane moya ge re le mo meropa ye lela e tsoša bakgalabe ba ba e thobaletše go malaong a bona medimo ge e tsoga go etla bo Eseu ba sa sepele ba nnoši ba sepela le bo William banna ba ba bolaileng ka dipoisene ga mmogo le bo Sello ba re go fihlile nako ya gore jwale re nyaka go khutša gobane motho a ile go a dira dilo tše o mongwe gona o bona la robetše fela naga e šetše le ka gare ga leswiswi naga ya mo le ka gare ga leswiswi dilo tša lena ga di loke ge go etlatše dibotse tša go swana le manyalo ka morago go tla makhu a go makatša gobane go na le motho wa mosadi le wa monna ba ba sepelang ba eya medirong ya batho e le ge ba romiwa gore ba tla ba feleletše ba tšea maphelo a bana ba borena bagešo ke biditše ba gabo Thakgalo le ba gabo Thakgatso le ba gabo Ese ke ba bitša ka lebaka goba bakgolo ba ke bolelang ka bona ke ba ba tšerego ka mokgwa wa gore ba ba nyaka ka kotsi ya koloi mme wa gabo mang wa gabo Eseu wa gabo Ese ge ke bina fa ngwana ka go ne le ditaba gobane gore se ba mo dirileng ga ba fetša ka ena a re dikulisa yeta ka gae morero o mogolo wa gore a bolawe ka lagadima kotsi ya koloi moleko mogolo wa gore be ba santse ba motšee ba ye go molatla ka gare ga sethoga o be a sepela nago mara fela o re mama te tlhokomele ka lebaka la gore wena batho ba ba go gobatšago a ke bone ba dula kgole mara fela ke tlo leka ka maatla gore Eseu a itwele mmago Eseu a ke botšiše ge o le mo o eme legatong la mme ka ge mme a robela ngwana mogolo ka gae ge mma ga a robala o šala e le motswadi a hlokometše ba ka gae ge ke bolela le wena ke kwešiša gabotse gore ke bolela le motho o mogolo o e lego gore ke tlo re ge ke mofa ditaba a kgona go ka tla go emela lapa la gago a re emeleng taba tša Eseu lekula Eseu ge le fitlha go wena ba le bega le ile la dira eng mama ka gore ke bona a sepela tseleng Eseu a se mo le mmeile go le berekile jwang nna ba re biditse re le ka kerekeng ba re se o tlhokofetse ka mopelang a re tsena ka mopelang wa bararo go tswa ngwana gore na e thobaletse ba tlhoka se re ka go sedile ra ema ra boloka Eseu after re fetsa go boloka Eseu ra ema ga re tlile ra ba ra tlhoka thuso Eseu le molatile jwang mola le molatile re ne le boragae ka motlaro wa Sepedi ra tsamaya re mogoga re bolela le ena re tabore go iša ka gae ka gore o tlhokofetse botlhole le re makaditseo alright mo le ba beileng papa go lebo maike tša lena di lebana le dipika and re ka tsogile re kwane nne tshwanetse ba dule mo and then re fulalle dipika tšela re lebane le dipika mo go tlo nolola ditswii tše dintšhi ba botse ba lokiše ka mokgwa ba ka mixera go lla tsona ka mo motšhini mo Mr. DJ opela tsebe ba sa lokiša mole
fokotse mai
magonna o se wa makala go na le basadi ba bohlale ba ba reng ga go fetša go ba le kotsi ba kitime ba emo ngwana a go betše go bona ba tšeetše ba di tšeago ngwana o ke mo le bonang le mmerekang a palelang ko go robala bothata bo bogolo ko gore baloi ba le eteletše pedi le tswa go motšea mara le tšere le fela ka lebaka la gore be ba šetše ba mothebotše mo bakgalabe ba bolela polelo ba re tsela ye ga e tlo bolaya batho ba mo fela le batho ba go tswa kgole ba tlo no re ga ba fitlha mo go na le motheo o theileng ke batho gore ditšhaba di felele mo tseleng ye e re ke bolela le wena re swanetše re ye go tšea ngwana borena ka mokgwa wa maleba ka morago ga gore re lekolle moleko wa tladia lesetla ye mmethileng e mmethetšeng tseleng motho ga a fetša go robala a thula ke koloi re swanetše re šireletše lefelo la mo le mothutšego why re swanetše re le šireletše lefelo leo re riela gore ka lebaka la ge sega gabo rena sepela sere re tlo ba ra boa re motšea gape ka labohlano beke ka moka baloi ba fetša ba dira eng ka poleke ye ngwana a go betšego go yona ebile e motšeetše go bophelo mo ke naga e nyane mara bothata bo bogolo ba boloi bo bo leng mo nageng ye ke bo bogolo bana ba sokola wa lena o robetše lemmone ngwaneno nto nna nka go botša go yona ke gore nnyakela diaparo tša gage tše a go betšego ka tšona tše a llang ka tšona le di išitše kae koko tša tlhokofetšeng a diapere o boya gabotse ke tlo go berekela tšona ke tlo nyaka monna o ke šomago le yena mmereko wa gage o šoma ka matswa re tlo ya go bereka motho a bolayang bana mola a re bereke wa gago fela kotsi tšhaba se ga se tlo felela ke bana mo tseleng ka lebaka la motho re tlo leka go ya go lwantwa re lwele wa geno o tlo bona o tlo kgona go robala ga ke tsele mo tabeng ya ga bothakgatso ba ga bothakgatso ba kae ke a botile le mama ka mo ngwana o robetše ka gare ga lapa go tsoga lešaka ngwana o robetše ka gare ga lapa go tsoga ntwa le khuna ngwana ga go ga le tloge pelong go tsoga hlakahlakano ga o be le boroko mmele wa gago o tlo fetša o fela gannyane ke le boditše ka re mo le ka se tsogile le kgonne go bereka maeke ga o lebelelane le speaker tšhantšhang balli ba rena ba duleng gabotse re furaleleng dipika ye matlabatlaba badimo ba bommane matlabatlaba aye matlabatlaba badimo ba bommane aye matlabatlaba badimo ba bommane
la dithaba badimo ba ntšea ba ntsentšha ka gare ga lerope ka ke tsena ka gare ga lerope ke ya makala ke kry-a ngwana o kgetla sello ka ke re thakgatso molato keng a re nna ke a tlhaka mara go tlhakeng ga ka nko o botsiše mme gore tate o kae o kae tate o robetse ga ga bo mogalabo wa gago go na le lebitla la mokgekolo o e lego gore o berekilwe ka letswa la o kape o fetsa batho ene o tseneletse o fitlhile le mo e leng gore o thoma go ja bana lapeng la gago o tlo o satlhela ke dikatse o tlo o satlhela ke makukumedi o tlo o satlhela ke moloko o mogolo moloko wa gwepane go na le basadi ba ba go rerago ba ba nyakang go bona mme wa modimo ba go itsia ka tladi ya lesetlhe e le go le gadima fela mo ge ke lebeletse badimo ba mpotsa gore botsa mme wa ditšhireletse gobane bogale bo tsogile bogadi ba gage mogala wa gago o robetse ka morago ga 14 days ya robetse go ne le ba ba tswang go bereka kua wena o sa tsebego badimo ge ke le mo ge ke bina ke bolela le thakgatso ngwano ke reng ge ke nyaka ke mo kry-a ka gare ga lerope bagalabe ba mpotsa gore no mme wa modimo o bolaya ko go lla ditaba di gona fela nka se kgone go di bolela gare ga batho ke boikitše boima ngwana o jile ke kotsi mogalabe o robetse pelo ya gago e tlo ba kae a gone nto bohloko ya go feta lekhule le kotsi la koloi gobane mokhu wa gona ga a robala ga a laele mokhu wa gona ga a robala lekhula gona ga letse go wena lekhula ngwana ga go mama ke lerumo godimo ga gago ba go bolaetse ngwana ema modimo ga a bolae se ka fora ke batho modimo o re mo rapelang o phediša motho go fitlhelela e ba mokgalabe goba mokgekolo o a bolayang ke sathane ene ga a sa le legodimong o theogile o mo fase re phela le bona re ja le bona re dula le bona re ba tšele re ba diile bagwera ba rena ba gare ba re bolaya mme wa modimo bagalabe ba geno mogolo ga ga bommago ba re ko go botse sello sa gago ba se kwele o rapetse o phasitše ba le go lekane ga o sane maatla wa dipotšiša gore o sentšeng ga wa senya selo batho ba ka nne fela gore o tsene ka gare ga lapa la bogadi ba gago ba le ba bogadi ba gago ba hloka phekolo ya meropa ba sa tlo fela ka bobona gobane ngwana ntlo a e bolelang a re nna ke a tlaišega mo ke leng gona ke nyaka wena mma o eme ka maoto o direng polelo e botse mma gorena re ya go tlhabana ntwa mokhu a sekgogo mokhu o mollo mongwe wa etwela wena le bana ba gago ba lešetšeng le swanetse le ditšhireletše mokhu ke tlo ya go molwela mara nka se fe mokhu ditlhabane lena le se latia ka lebaka la gore ge re tiiša mokhu re tlogela lena ba sa tlo bua ba tlo kry-a lena lapa la gago le tlo tswalela ka lešaša go ya le ka mokgwa ba nyakang ka gona a ke bone lethabo go sa le o tsene ka gare ga lapa la bogadi ba gago wa ga boima mme wa modimo fela badimo ba re ko go thuše go na le diphiri tše nka se di bolele go fa mara se se riegang ka lapeng la gago ke a se bona balabalo tšeo leng ka gare ga tšona ke tlo go thuša o tlo ba raete o tlo tswa ka gare ga tlhakatlhakano e ngwana o tlo robala medimo ya geno mogolo e re fa lesedi e tlo go bontšha bogolo ba yona tšea pelo ga go iše fase mathata a gago a tšee wa fe nna mmereko wa ka ko go bereka ka gore wena se o llang ka sona ke go thuše o tlhoko botloga go wena o tlo kgone go phela ka botse ngwana ola wa borena ba mmolaile a ka se tlhoa sa boa mara fela batšei ba gae le bona ga baye ba ye go kwa gore mo ba go išitšeng gona go kwana ga o robale ga o hloke dijo ga o hloke marobalo tšhiwanyana ya papa e tlo šala lemane tšhiwanyana ya papa re tlo šala le yona tšhiwanyana ya papa re tlo šala le yona
Chiwanyana ya papa, rito sala leona. Chiwanyana ya papa, rito sala leona. Baba hulu baile, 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 rito sala leona. So we follow one by one, so we follow two by two. So we follow one by one, so we follow two by one. So we follow one by one, so we follow two by two. So we follow one by one, so we follow two by one. Oh, Chiwanyana ya papa, rito sala leona. Chiwanyana ya papa, rito sala leona. Chiwanyana ya papa, rito sala leona.
ya mama ke boletse o tla tla ke tla mothusa ba gae ona tiri ya go bereka naga e re bereka naga e ka mabaka maso bana ba mo nageng ba ba tshwenya ka go ba tšeela matlhaka bana ba mo nageng ba ba setsana ba ba neeletše ka moloko o mogolo wa thokolosi e ya ba tsenela e ba tloiša ka batho e ba rakela balekane e ba dira gore ba palle ko go robala ka gae e ba senya madi ba tlo fetsa bontšhi ba bona ba thoma go phela ka dipilisi bakgarebe a mo nageng a phela ka go opa ke tlhogo why bothata bo bogolo ke dihlare tše di lalago di tšhelwago mo ditseleng ge ke bina mo bakgalabe ba re bothata bo bogolo bo ka mola malaong mo bakhu ba bolokwago gona polekela ga ya loka ga ya ema ga botse mmago thakgaka motswadi wa thakgaloka ke ta ko wena ke boletse le wena ke tlo go berekela yena ke tlo go thušetša yena a kgona go loka a ba ga botse nto nna ke nyakang gore botša yona batswadi ba ke ye tlogelang go sokela dirata leng tlogelang gore ge le rapela le botse modimo gore a okeletse matšatši a okeletse dirata lena matšatši ya bophelo di tlo le bolaela bana ba lena ba ka se lereke ka gore le kgopela gore batho ba ba le go batjang modimo a ba okeletse matšatši ya bophelo ba fetsa go ba okeletsa matšatši ya bophelo ba direng ka lena ba le tsaiša so ke tshwanetse ke le thuša go bina le mpopi o beng go le ka gare ga sefogo o be o ne le morero ande morero o mogolo bo o nyakana le go bolaya baswa morero o mogolo bo o nyaka go bona o hlakahlakantšha maphelo a baswa morero o mogolo wa mpopi ola ke a o bona ba o berekile motho o berekileng o berekile ga botse mara re tshwanetse re ye go nyaka motho a išitše go mpopi o kua nageng ka lebaka la re motho o nyaka go gobatsa bana ba ga gorena bana ba badila le bana ba ba leng ka gare ga dikolo naga ye e tshwanetse gore ga e tla go berekiwa e fokile go kry-agala mthoko wa mošate wa go foka naga le dikolo di tshwanetse di berekwe metse e nage ka moka santse re e bereke mara taba kgolo badimo ba mo ba lla ka taba ya gore tshwanetse go sepele bakgekolo ba babedi naga e toloke ke biditše mme ka re ka lapeng la gage wa ga matsemela go ketima moleko wa dinoga mme wa tlaka and-e ba tlo go bolaya ba go romela ka moleko wa noga ba tlo go bolaya ba go romela ka moleko o mogolo ka lebaka la gore noga ka bo yona ke sera o bone noga tše kae ka lapeng la gago beke nngwe le nngwe o bolaya noga e re ke go nyakele ma gore why o ka bolaya dinoga tše ka gae e re ke go nyakele gore why lapa la gago le tshwanetse le taišile noga ka bo yona mama e ra gore ke sera ka o sa tshela ke dinoga tše dintšhi ka gae ke sešupo se se botse sa go bontšha gore dira di tsene ka gare ga lapa la gago dira di a itirela ke sešupo se se botse sa go bontšha gore ka gare ga lapa la gago go ka tsena kotsi neng kapa neng so taba e ya dinoga tše di tsenang ka mola gare ga lapa ga e nkgatlho gobane mafelelong batho ba tlo go bitša ka maina a sa nyakegeng e re ke go thuša bana ba kuku ba kae bana ba gago ba kae mama ska tshoga mama ba ba leng gona ba tla theetša ba tla ba kgona gore ge le ya go dula fase ka gae ba tsebe gore taba tše lodu lokiša ka mokgwa mokhutamaga tate ko ge tate a le gona ke a lokologa jale nka thoma ka bolela le bakgalabera kwa gore go senyegile ge go itla kae ka re banna ba bagešo ba swanetse ba be le tswelopele malapeng a bo bonaga go tlo kgonagala gore go phele dinoga tša go gana go ema aeba ba nthumileng ke sobalana aeba ba nthumileng ke sobalana ke sobalana ke sobalana
ngizobalanda baba ngizobalanda awuba bonthulile ngizobalanda bonthulile ngizobalanda
ke bo bapallo ba dira medimo ya genu ya ga botate e ya go lwela mara fela ba re ko go botse gore ke tlhokomele gobane ba nyaka go go foufa se se mmakatsang ke gore ga re bina koša ye ke makatsa ke metšeka ge ke e nyaka ke e lebelela badimo ba re tshwanetse go ba gona ka gare ga lapa la koko ge ke nyaka ke nyakolla ke bona ditaola go tswa kgorong ya ga botata go koko ge ke nyaka ke nyakolla ka lapeng la koko ke nnete dinoga di ata mara ga se noga e nnoši ke le legadima le ile la tsena ge ke nyaka ke nyakolla ka lapeng la koko badimo ba re lefestereng la mo koko a robalang gona go na le nto ba lwai ba ibeileng ye e lego gore ba gatelela makgekolo ka yone ke mankgakanyana e phela e go katile koko wa robala ka kua ka moreng ya gago a o robale go na la nnete koko le go thuša o robala jwang mankgakanyana o le mo o tlo ba jwang le ditoro tse di botse mankgakanyana o le mo o lora dinoga o latelela ke dinoga bana ba koko abuti ke tlhokomela abuti tlhokomelang mo koko tate mokgekolo o goga boima a rie jwala a ye go bolana le baka bo papage and then lapa la gage le leko gore le tšhireletsweng ka mokgole ka kgonang ka gona ge e le gore go na le kereke goba mongaka wa mo tsepelang koko le tate mogolo tiiša letsogo gobe mosebe batla ka gare ga lapa mo e leng gore ke bona toronko mo ba nyakang go bona go tsena abu o tswa boa toronko sa o dule mo abuti ke bolane le wena mababa ke a kulega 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 my mama nja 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 kulega
mo mongwe accident nngwe ge re boela morago ba nyaka go bona e direga jale ba khalabe mo ba mpapolelo gore nke re tlogeleng gore ge re le mo banna re boleleng medimo e nyaka go tla go lena e kry-a o mongwe a bolediša o mongwe nka opele ka maatla tsebe ke nyaka go tsena mo bophelong ba bu opele Vumanawe, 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 oh, Avumanawe, Vumanawe,
Sathane o tshwanetse go bethwa ka lebaka la gore Sathane o re bolaela batho ba ga borena bo amusi. Go na le bana ba ba bolailweng ka mokgwa wa go tšhelela. Ke tlo tsena go bona ke nyaka go bolela le abuti bophelo bo ya maemela ke mong wa bona. Ke tšhireletša abuti a maemo o be monna ka lebaka la gore ga ke bone ba tlile go go bolaya. Ke bona ba go leka ka moleko wa gore o bolaye motho gomme o swarwe o yele toronkong sa ruri. Ke bona ba go romela ka moleko wa go kwata. Ke bona ba nyaka go bona ba go senyetša bophelo. Taba ye ga e thome ga jwala abuti. E nyakana le bana ba masogana ka lapeng la mma. Ditaišego tše mama a leng ka gare ga tsona ke tše e lego gore ba matlaišetša le o swerwe o ne leswiswi o sepela le thokolosi ba go rera ba nyaka go bona o bolaya motho ene seng ka thipa seng ka sethunya ka lebotlele wanwa taba tša gago ke tše thata di nyaka nna le wena re dule fase re tepolela gobane se ka diagalang sa gore o bolaye motho ka tlosa gore gobane ke morero ba go rerileng ka gona go tloga kgale o sa le ka gare ga sekolo. Koko mogala bo a gaešo le ile la mo šireletša ka go mo yala ditaelong go nore ge le khunama le botse modimo wa mo šireletše ka gore bophelo ba mogala bo ga borae o ka re yena go lefaseng mo khapile batho ba apetšego le bona ba tswela pele ge e le yena bophelo ba gaga bo a hema ge e le yena o phela ka dipalabana o ka re yena mo lefaseng o tletše go lla bangwe ba tletše go thaba nka le lekeng gore bophelo ba abuti bolokeng bo be gabotse le yena a tshwane le batho ba bangwe. Abuti o kweša bohloko ka lebaka la gore dillo tše a llang ka tsona koko ga a na tharollo ya tsona. So tharollo ke gore abuti a phethe ditaelo ntane a tswe ka gare ga mathata a leng ka gare ga ona. Ke eng e lokang mo go wena abuti mo bophelong? Go sa le ka sele gore le mošomo wa ke sa go etša ke ino ya dikolong mara go ne le tswelopele. Ke tla go thuša be ba go swanetšeng be ba mpharile ka molato wa go kata wareke koko ke tla bona gore ke dirang. O fedile molato wa gago goba o sa seka? o fedile za not content discharge. Ke a leboga a ke sa nyaka gore o swarela dilo tše e leng gore ga di gona. Wa bona go phara ka ntho e seng gona ke sešupo se se botse sa go bontšha gore o sepela le madimago. Go na le leswiswi la toronko, go na le leswiswi la badimo, go na le go sepela le madimago. Dilo tše tharo tše le dikalapi tša gona ga di swane mara wena di a bontšha mo go wena gore di gona ka moka ene re swanetse re di tloše. Ke tlo bolela le wena abuti tše e leng gore di tla nyaka re di bolelela ka sephiring ke go botse gore o direile. Koko wena le mogalabele ya go dula fase la epolela ke tlo re ge ke tlo romela batho go tla go bereka naga ye ge mogalabe a lokologa a ke na bothata ba go feta ke bereka motse wa gago ka lebaka la go tšhaba bogale bo botlang ditlaišego tše di tlang le mathata a masotlelo. Maribiša o santše a sepele koko ka lebaka la gore ge o ka tlogela le ka gare ga lapa la gago a tlo feleletša a di gore seriti sa gago se tsamaye go sa batho ba tle ba go bitše ka maina a seng a tshwanela. Kgopolo ya gago matšatši ya lebaka why o sa dipodiše gore why ke sešupo sa go bontšha gore ka bona lapeng la gago ga e sa le lapa la gago batho ba le tšere ba le dirile la bona. Ke tla go thuša kudu ke tla leka ka mokgong ka kgonang abuti ke tlo go thuša dilo di loke. Go ne mosadi wa bitswang Susan a tshwenyang ke tokološi kudu gore a ka batamela mo nke ke mmone ke mo thuše ke mmotse gore nto e tswa kae nka kgone go ba le bophelo bo bokaone. Magagatši tokološi ke tlhoba boroko magagatši tokološi mo e fihlileng gona go ne nto e lokang tokološi e ka fihla o le mokobi e ka go tšea ya go ria modidi
mpotse mme wa go apara ga botse so go mme ano sa tlela ke tokološi mme wa go apara ga botse so banano sa tlela ke tokološi ye aowa bana ele ke ya go tšhaba moya a go tšhaba ya go tšhaba moya ya go tšhaba moya ya go tšhaba moya ya go tšhaba moya
Magashu re wetse ke luba la thokolosi thokolosi ya senya kudu godimo ga motho wa mme ba leso ga a sepela le tokološi ke kwa ke mokwala bohloko ka lebaka la gore thokolosi e leng mo go yena ba mo nyalantšhitše le yona thokolosi e leng mo go yena e itirela boithatelo ka yena nako nngwe le ye nngwe ene ga e sa tšhaba le bana ke nnete itekepetse ka kua gaka le monna ka o hlokofetse o ile a noano a hlokofala ka nako eo le bana ba ka ba ba tšhelela di-poisone ba tsoga dipetlele e dira everything e tere mahlatse a ka ke sa kgona go tshwara le tšhelete ke phela ka dipilisi ke tshwenya ke arthritis mokokotlo wa ka o sa bereke mangaka taba ya tokološi a re tšeeng serious baswa bomme bokoko botate bomalome borangwane bo abuti tabeng ya tokološi ge e ka tsena ka gare ga lapa a go nento e ka lokang tokološi e kgona go tsena ka gare ga lapa ge e fetša go tsena ka gare ga lapa e bolae motho tokološi ge e ka tsena ka gare ga lapa ya kry-a balekani ba babedi ba ratana e kgona gore e fetše lenyalo e be e rele o mongwe e re tsa mo faela divorce tokološi ge e ka tsena ka gare ga lapa ya kry-a go ne le ngwana wa go rutega e kgona go mmotša gore topolang tokološi ge e ka tsena ka gare ga lapa ya nyaka kgona ya dula lapa leo le ka sebe le tšhelete ga go tlo ba boroko go tlo no phela go ne mašata go tlo no phela go ne gore a go ne nto botsetlong ba gona bothata bo bogolo mama tokolosi o tsamang le yona ba go nyalantšhitše le yona ya fihla ka gare ga lapa ya itirela boithatelo ya fetša e tšea bophelo ba mogalana yes e motsere senatla a nowa e motsere o ne motse e motsere ke a fokola gana jwale ba ntshega a re nowa re bulele a re nowa re bulele a re nowa mpinela ke sene re bulele a re nowa re bulele a re nowa re bulele o fela mai metsi tane go pala kae bana baka a ke re ngwana a llaolela go tata go ba ba kae a go babe a opelang ge bana baka
nyetse a ke le ko ga botse nne